harava putim lubagira kana laite khalak pamikumta lek lubagira aina namangda Sidi ay ichum chum na dal hore sena haudraba unsi sige kong thana ira laiba misagama oile ko yaroi da bawarina matu sankre Leiba misagama oile Kokwa yaroi da bawarina machu sankre Taina fam kandraba thamoigi mai jakse nangunung sirubagi irale Thongi saktamna awaba mandraba aigi mai thongni aigi mai thongni mapan thongi saktamna awaba mandraba aigi mai thongni Sidari thamoy chapawari tana kapli bani nungti numit khuding hangat payadraba unsigi khong thang se ning sing sing ido kam chaure thong na ba hot na river
kalsira ningsi sum hengat ningsing bade asum hengat lai itagi mangnavana sisu say from nine on Lasso nang buta di ay napate harero nasiri ay chum na lalhore sena haudraba unshigi kongha abana Chadawagira Chatna viting khambu ki banara Ainamate Chadawagira Chatna viting khambu ki banara Nandikau khare Nandikau khare inatgi lao khare Ainamate chadawagira chadaviting khambu ki banara Punsigi yang jage khanjaba mai tho kai na fit jang na khanjin khare Punsigi yang jage khanjaba Kaino fijangna khanjin khare taraga penjava nungshina pirangi rao kholda tin khare nandikau khare Momo